Merhaba. Şimdi sizlere Vize Kalesi'ni anlatacağım. Vize Kalesi'nin ilk olarak MÖ 72-76 arasında yapıldığı düşünülse de bugün Edirne Müzesi'nde görülebilecek olan Kale Onarım Kitabesi milattan sonra 2. yüzyıla tarihlenmektedir. Vize Kalesi Hisartepe'de yer almaktadır. Kent, merkezin en yüksek noktasında çift surlarla desteklenmiştir. Bu surların arasındaki günümüzde mevcut olmayan bölümleri sayılmazsa tepeyi tam olarak sardığı söylenebilir. Kaleye ve surlara ait taşların büyük kısmı özellikle 19. yüzyılın başlarında talan edilerek civardaki inşaatlarda kullanıldığından küçük bir kısmı korunabilmiştir. Kale antik dönemde inşa edilmiş olup belli dönemlerde savaş, mimari depremden zarar görmüş durumda olup tadilat edilerek günümüze kadar gelebilmiştir. Akropol'ün en üst noktasında bir kemer açıklığı kapı surlarına geçit bulunmaktadır. Bu kapıdan ayrılarak dairevi bir yön takip eden ve zemin seviyesinden 5 ila 10 santimetre yükseklikte bulunan bazı sur kalıntıları ve bunun daha doğrusunda da burçtan düşmüş olması muhtemel kalıntılar mevcuttur.